הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת פסחים דף כ"ג. אכט שורות פון אויבן. אונז האמיר געהאט א מחלוקת די הייליגע חזקיה און אבוה. אבוה זאגט וואו ס'שטייט אין די תורה מ'טאר נישט עסן מיינט עס מ'טאר נישט הנאה האבן. חזקיה זאגט ניין. אז ס'שטייט לא יאכל, נאר אזא לשון מיינט אז מ'טאר נישט הנאה האבן. על כל פנים גייט די גמרא פרעגן ווייטער קשיות אויף רבי אבהו. פרעגט די גמרא והרי תרומה דרחמנא אמר די תורה זאגט וכל זר יעדער פרעמדער ווער ס'איז נישט קיין כהן לא יאכל קודש, טאר נישט עסן קיין תרומה. לויט רבי אבהו וואס מיינט עס? אז א ישראל טאר נישט עסן און נישט הנאה האבן. אונז האבן געהאט אין עירובין ותנן מערבין מען קען מאכן עירובי תחומין פאר א נזיר מיט וויין. א נזיר טאר דאך נישט טרינקען קיין וויין. און א עירוב תחומין ארבעט דאך נאר מיט א זאך וואס מען קען עסן. מיט דעם אלעם איז דא א וועג מען קען מאכן א עירוב פאר א נזיר מיט וויין. ולישראל בתרומה, מען קען מאכן א עירוב תחומין פאר א ישראל מיט תרומה, זעה איך אז דער איד מעג הנאה האבן פון דעם, דער ישראל. אביסל שווער ווייל תוס' ברענגט דא די טעם אין מסכת עירובין איז נישט אז וויבאלד ס'איז ראוי צו עסן פארן כהן וועגן דעם ארבעט עירובי תחומין. על כל פנים כ'זעה דאך אבער למעשה די איד האט. אמר רב פפא שאני התם וואס ס'שטייט דארט ונחשב לכם תרומתכם ענקער תרומה וואס הייסט ענקער? עפעס געבט מיך עס די תורה עפעס האט עס מיט מיך שלכם תהא אויב איך קען גארנישט טון מיט דעם וואס הייסט ענקער? אויב איך קען עס נישט עסן איך קען נישט הנאה האבן תרומתכם. נו ואידך לויט חזקיה וואס ער לערנט דאך אז לא יאכל מיינט נאר עסן און אטאמאטיש ווייס איך אז ס'איז מותר בהנאה, וואס דארף די תורה מיר זאגן תרומתכם ענקער? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תרומתכם מיינט ער נישט צו זאגן ענקער. ווען מ'זאגט ענקער איז דא צוויי וועגן, ענקער אזוי ווי דיינס, אדער ענקער, מ'רעדט יעצט צו כלל ישראל, מ'רעדט יעצט צו אלע לוויים, לכל ישראל קאמר, אלע לוויים, הייבט אן א פרישע גמרא אזי ברכת התורה. ערשטע זאך דארף מען זאגן ברכת התורה. פרעגט די גמרא והרי נזיר, דרחמנא אמר די תורה זאגט אז א נזיר טאר נישט טרינקען מחרצנים פון די שאלאכץ ועד זג, פון די קערעלעך ביז די שאלאכץ לא יאכל. לויט רבי אבהו וואס מיינט לא יאכל? טאר נישט הנאה האבן. ותנן אונז האבן געלערנט מערבין לנזיר ביין, דער נזיר קען מאכן א עירוב מיט וויין, אפילו ער טאר עס נישט טרינקען, ער מעג הנאה האבן פון דעם. אמר מר זוטרא שאני התם וואס ס'שטייט דארט. כל ימי נזרו, הייסט נזרו, וואס איז מיט אים? עפעס דרוקסטו מיך, עפעס מיט מיך, שלו יהא. סאו די תורה שרייבט מיר אזוי ווי ביי נבילה, מ'טאר עס נישט עסן, אבער מ'מעג הנאה האבן. שטימט? רב אשי אמר, ס'דא א אנדערע מקור, קדוש יהיה הייליג זאל זיין גדל פרע, די וואקסונג פון זיינע לאקן, זיינע האר, שער ראשו. מיט דעם וואס די פסוק זאגט ארויס אז ס'איז אסור בהנאה די האר איז געדרינגען דווקא גידולו קדוש, און ואין דבר אחר קדוש, במילא זעה איך פון דעם אזוי ווי א ריבוי אז וויין איז מותר בהנאה, פרעגט די גמרא מידי צו דען ואין דבר אחר כתיב, ס'שטייט די האר איז אסור בהנאה, נו. מיינט עפעס נאר די האר? שטייט דאך נישט עפעס נאר. אלא מחוורתא כדמר זוטרא. איך גיי צוריק צו מר זוטרא אז וואס? נזרו שלו יהא. און למעשה די גמרא פרעגט נישט דא אויף חזקיה. און חזקיה וואס דארף ער האבן די נזרו? תוספות זאגט תימה. דריטע תוספות תימה. לחזקיה נזרו למאי אתא. לויט חזקיה וואס ער האלט דאך נישט. ער האלט דאך נישט אז ווי ס'שטייט אז מ'טאר נישט עסן מיינט אז מ'טאר נישט הנאה האבן, וואס דארף די תורה עקסטער שרייבן נזרו? זאגט די זאגט תוס' ס'איז דא גמרות וואס האבן א גירסא האט עפעס א אנדערע לימוד פון די ווארט נזרו, על נזרו מגלח ואינו מגלח על נזירות אביו, ער דארף נישט ברענגען די קרבנות ווען א טאטע שטארבט, און טאטע האט נישט געענדיגט ברענגען די קרבנות. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, שלום קענסט מיטהאלטן, דף כג. מ'האלט אינמיטן די עמוד. נאכאמאל, מ'דארף אבער וויסן די אנפאנג פון די גמרא שלום. רבי אבהו האט מחדש געווען, וואו ס'שטייט אין די תורה א לאו מ'טאר נישט עסן, מיינט עס מ'טאר נישט הנאה האבן אויך נישט. ווייל איך זעה דאך ביי נבילה, די תורה דארף מיר עקסטער קומען זאגן, מ'מעג הנאה האבן ביי נבילה. וואס דארפסטו מיר זאגן מ'מעג הנאה האבן ביי נבילה? זאג, לא תאכלו כל נבילה. און מען מעג עס געבן פאר א גוי, אה, סאו אויב דו שרייבסט נישט דאס וואלט ווען געווען אסור. פרעגט די גמרא והרי חדש, וואס טו איך מיט חדש, פאר מען ברענגט, פאר מען איז מקריב די קרבן עומר פסח, דרחמנא אמר די תורה זאגט לחם ברויט, וקלי און געבראטענע זאנגען, וכרמל פרישע זאנגען, לא תאכלו, טאר מען נישט עסן, עד עצם היום הזה, ביז די צווייטע טאג פסח. נו, לויט רבי אבהו וואס מיינט לא תאכלו? טאר נישט הנאה האבן. ותנן אונז האבן געלערנט א משנה אין מנחות, קוצר לשחת. מען מעג שניידן תבואה וואס איז נאך נישט אינגאנצן געצייטיגט. תבואה פאר ס'ווערט געצייטיגט הייסט עס שחת. וואס איז די חידוש? ווייל ס'שטייט דאך אין די תורה, זאגט רש"י, קוצר לשחת, רש"י, אף על גב דכתיב עומר ראשית קצירכם אל הכהן, די ערשטע שניט פון די נייע תבואה טאר מען נישט שניידן פאר קיינעם נאר פאר די כהן, איז דאך משמע דאסור לקצור לפני העומר, שחת מעג מען שניידן ווייל ס'הייסט נאך נישט קיין שניט פון עומר, ס'איז גראז. אקעי, שטייט דאך אבער מ'טאר נישט עסן קיין פרישע תבואה, און לויט רבי אבהו מיינט עס אז מ'טאר נישט הנאה האבן. ס'שטייט קוצר לשחת ומאכיל לבהמה, מעגסט געבן פאר דיינע בהמות צו עסן. וואס וועט רבי אבהו ענטפערן אויף דעם? אמר רבי שמעיה שאני התם, ווייל דארט שטייט דאמר קרא קצירכם. ענקער שניט, וואס מיינט ענקער מנחם? שלכם יהא, אז איך מעג עפעס טון מיט דעם. ס'איז סתם אזוי, זאגט רבי אבהו, וואו ס'שטייט א לאו אז מ'טאר נישט עסן, מיינט טאקע אז מ'טאר נישט הנאה האבן, אבער דא דרוקט מיך די תורה קצירכם. און לויט חזקיה, וואס ער האלט דאך אז לא תאכלו מיינט נאר עסן, וואס דארף די תורה קומען דרוקן קצירכם? קצירכם מיינט טאקע נישט ענקער אז עפעס פאר ענק איז מותר. מען רעדט פאר כלל ישראל, ענקער שניט, בלשון רבים, קצירכם דכל ישראל משמע. גייט די גמרא פרעגן נאך א קשיא, און די קשיא גייט שוין גיין יואלי אויף ביידע. והרי שרצים, דרחמנא אמר שקץ הוא. שקץ הוא, די שרצים זאלן זיין אומווערדיג, לא יאכל. דא די די קשיא גייט שוין אויף ביידע אברהם שיע, ווייל חזקי האלט אויכעט ווי ס'שטייט לא יאכל מיינט אז מ'טאר נישט הנאה האבן. האלטסט מיט שלום? רבי אבהו האלט אלע לאווין פון אכילה מיינט אז מ'טאר נישט הנאה האבן. חזקי זאגט עס זאל נישט געגעסן ווערן, דאס מיינט, ותנן אונז האבן געלערנט בפירוש א משנה אין מסכת שמיטה, צידי חיה ועופות ודגים, די אלע וואס פאנגען פיש, די אלע וואס פאנגען פויגלעך, די אלע וואס פאנגען חיות, שנזדמנו להם, וואס האט זיך זיי צוגעטראפן בשעת'ן פאנגען א מין טמא, מותרין למוכרם לנכרים. לכתחילה טאר מען נישט מאכן קיין ביזנעס פון דברים טמאים. ווייסטו פון דעם? כ'ווייס נישט אלע אידן ווייסן פון דעם. טארסט נישט, טאר נישט מאכן לכתחילה א ביזנעס פון זאכן וואס מ'טאר נישט עסן. אפילו ס'איז מותר בהנאה. אבער אז ס'איז אריינגעקומען אין דיין רשות. מעגסט עס פארקויפן. געוואלדיג געשריגן, ס'שטייט דאך ביי די שקצים, שקץ הם לא יאכל. דאך א קשיא סיי אויף חזקיה און כל שכן אויף רבי אבהו, ענטפערט די גמרא שאני התם דארט איז אנדערש, ווייל ס'שטייט דאך ושקץ יהיה לכם, זאל זיין אומווערדיג פאר ענק, וואס די ענק? ענק? שלכם יהא, די תורה זאגט יא דו קענסט עפעס טון מיט דעם, זאל נאר זיין שקץ, עס עס נישט. סאו דאס הייסט מעגסט הנאה האבן. נו פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אפילו לכתחילה נמי, פארוואס זאגסטו נאר אויב ס'האט זיך אריינגעכאפט א שקץ דעמאלטס מעגסטו עס פארקויפן, איינמאל איך האב א לכם? יא. וואס? יא אבער יעקב וואס די אי הכי? די קשיא האסטו דאך שוין געקענט פרעגן פון אנפאנג אויך בכלל. אבער אנפאנג האב איך עס נישט געפרעגט ווייל איך האב געקענט טראכטן ס'איז א דין דרבנן. איינמאל דו זאגסט מיך אז דו האסט א ווארט לכם אז ס'מותר בהנאה, וואס וואס? זאגט די גמרא שאני הכא דאמר קרא יהיה ושקץ יהיה בהוייתן יהא. יהיה קומט דרוקן ס'זאל בלייבן שקט, ס'מוז בלייבן שקט, ס'מוז בלייבן, סאו איך האב איין ווארט לכם וואס קומט מיך דראגן אז בעצם אויב האסטו שוין געמאכט ביזנעס, אויב האט זיך עס אריינגעכאפט איז מותר בהנאה, אבער לכתחילה נישט, על כל פנים, אבער וואו ס'שטייט פלעין לא יאכל מיינט עס סיי לויט חזקי און סיי לויט רבי אבהו. אבער דא שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא, פארוואס דארף שטיין דעמאלטס לא יאכל לויט חזקי? מילא לויט רבי אבהו, איך מוז דאך דיר זאגן קודם אז מ'טאר עס נישט עסן. ווער איך שוין סטאק אז ס'מיינט שוין איך טאר נישט הנאה האבן, מוז איך שוין שרייבן א פסוק לכם, אבער לויט חזקיה, שרייב ושקץ העם לא תאכל, און דארפסט נישט שרייבן, דארפסט נישט שרייבן קיין לכם, דארפסט נישט שרייבן קיין יהיה, פרעגט די גמרא לחזקיה, וואס סוף כל סוף זאגסט דאך אז וואס? אז ס'איז מותר? למה לי למכתב לא יאכל, וואס לא יאכל קומט מיך אריינלייגן אין א פעקל אין א פלאנטער אז מ'טאר נישט הנאה האבן, און נאכדעם דארף איך האבן א לכם למישרייה, לא לכתוב רחמנא לא יאכל, שרייב לא תאכל. ולא בעי לכם. נו, שטארקע קשיא. כ'הער נישט. וואס הייסט? יא, וואלט געקענט שטיין דער יהיה, וואלט געקענט שקץ, ושקץ. נו. ס'וואלט געקענט שטיין די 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 יהיה. ס'וואלט געקענט ס'וואלט געקענט שטיין ער פרעגט גוט ער פרעגט איך וויל דאך האבן די פסוק אז אז ס'זאל נישט זיין אינגאנצן מותר בהנאה ס'זאל יא בלייבן לכתחילה. ער קען לאזן די יהיה. ענטפערט די גמרא אמר לך חזקיה א חידוש, טעמא דידי טאקע נמי מהכא. ביז יעצט ווי האט חזקיה געוואוסט אז חמץ איז אסור בהנאה? ניין חזקיה. וואס פון חמץ? איך פרעג דיך ווי ווייסט ער אז חמץ איז אסור בהנאה? וואס פון חמץ? וואס האט אנגעפאנגען די גמרא? הייב אן די סוגיא. הייב אן די אנפאנג. אמר חזקיה, מנין לחמץ בפסח? דף כ"א עמוד ב', אמר חזקיה, מנין לחמץ בפסח שאסור בהנאה. ס'שטייט לא יאכל, זאל נישט געגעסן ווערן, אבער האט נישט קיין עכטע פלאץ פון ווי ער לערנט ארויס אז לא יאכל מיינט אויך אסור בהנאה. דא פון דא, פון שרצים ווייסט חזקיה אז לא יאכל איז אסור בהנאה, ווייל איך זעה די תורה דארף שרייבן לכם. פארשטיי איך אז לא יאכל, פלעין, מיינט א איסור הנאה. ס'איז א וויכטיגע רש"י. טעמא דידי. ס'איז א וויכטיגע רש"י פאר די סוגיא. טעמא דידי דאמינא אז לא יאכל משמע הנאה, מהא נפקא לי. פון דא טאקע, ווייל דאי לאו האי קרא דכתיב לא יאכל. ווען ס'וואלט ווען נישט געשטאנען לא יאכל. ותו כתיב לכם למישרייה, לא הוה ידענא דלא יאכל איסור הנאה הוא. כ'וואלט נישט געוואוסט אז ס'מיינט איסור הנאה. איי וואס קען אפשר חזקיה ארויסלערנען פון די פריערדיגע פסוקים פון פון חדש און פון וכל הנך קראי דהיתר הנאה דכתיבי גביה לא תאכל. קענסט נאך חזקיה ארויסלערנען דעמאלטס פריער אויכעט ביי נזיר שטייט נזרו איז געדרינגען אז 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 לא תאכל מיינט איסור בהנאה. ניין ווייל דארט די אלע פסוקים קוקט ער עס אן די כל ישראל תרומתכם קצירכם. ער האלט די פסוק קומט נאך נישט זאגן א היתר הנאה, די פסוק קומט רעדן צו די עולם. פרעגט די גמרא נאך איין קשיא והרי חמץ, די לעצטע והרי, והרי חמץ, די תורה זאגט לא יאכל חמץ, מיינט דאך עס לויט ביידע סיי לויט חזקיה סיי לויט אבהו, איסור אכילה איסור הנאה, ותניא מיט א ברייתא, רבי יוסי הגלילי אומר, תמה על עצמך, א וואונדער אויף דיר, וויאזוי קענסטו זאגן חמץ אסור בהנאה כל שבעה? רבי יוסי הגלילי זאגט קלאר אז חמץ איז מותר בהנאה אין פסח. געוואלד און געשריגן שטייט דאך ארויס קלאר אין די תורה לא יאכל הלל. נעם די גמרא, געב עס פאר יוסף הערש, קען ער מיטהאלטן. דף כ"ג יוסף הערש. ענטפערט די גמרא שאני התם, די תורה זאגט דאך ולא יראה לך שאור. וואס איז די לך? א איבעריגע ווארט. ולא יראה שאור, שלך יהא. נו וואס רבי יוסי הגלילי, וואס זאלן די חכמים וואס זיי האלטן אז ס'איז אסור בהנאה טון מיט די לך? ורבנן, זיי דרש'נען ולא יראה לך. שלך אי אתה רואה, דיין חמץ טארסטו נישט זען, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, דו מעגסט גיין אין גאס און קוקן, אריינקוקן אין א גוי'אישע רעסטוראנט ווי מען באקט חמץ, ווי מען עסט פיצא, לא יראה לך שאור, אדער הקדש, אז דו האסט א גאנצע באקס מיט הקדש, א גאנצע באקס ביר וואס דאס באלאנגט פאר הקדש, ס'איז נישט דיינס. נו ואידך, ווי וועט רבי יוסי הגלילי וויסן דאס אז דווקא די אייגענע חמץ טאר מען נישט זען? ווייל ער נוצט דאך די ווארט לך אז ס'איז מותר בהנאה. תרי לך כתיבי, שטייט דאך ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור. איין לך קומט מיר זאגן אז ס'איז לך שלך יהא, מ'מעג הנאה האבן פסח פון חמץ. איין הנאה, איין לך קומט דיר זאגן, דווקא דיין חמץ טארסטו נישט זען. ואידך, ווי וועלן די חכמים וויסן אז. ניין, וואס זאלן די חכמים טון מיט די צווייטע לך? חד בנכרי שכיבשתו, איין פסוק קומט מיר זאגן אז א נכרי שכיבשתו, די חמץ פון א נכרי שכיבשתו, שכיבשתו מיינט א גוי וואס באלאנגט פאר דיר. איך וואלט ווען געקענט, וואס? אונטער דיין רשות, איך וואלט ווען געקענט זאגן, אקעי, א גוי וואס איז נישט אונטער מיין רשות, זיין חמץ מעג איך זען. ווען שטייט דא נאר איין לך, לא יראה לך חמץ, דו מעגסט זען א גוי וואס האט נישט מיט דיר קיין שייכות, אבער א גוי וואס ארבעט א עבד פאר דיר, איינער וואס איז וואס איז אונטער דיין רשות, אפשר זיין חמץ טארסטו נישט זען, שטייט צוויי מאל לך לך, נכרי שכיבשתו וחד בנכרי שלא כיבשתו. ואידך, וואס וועט רבי יוסי הגלילי טון, ווי וועט ער וויסן אז א נכרי וואס איז אונטער דיין רשות, זיין חמץ מעג מען אויך זען? תלתא לך כתיבי, ס'שטייט א דריטע לך, נו ואידך וואס זאלן די חכמים טון מיט די דריטע? אה, איך דארף א עקסטערע פסוק חד בשאור, איין פסוק דארף איך האבן אז דו מעגסט זען שאור פון א נכרי און פון א און פון פון הקדש, און וחד אז דו מעגסט זען חמץ פון א נכרי און פון און פון וצריכה, די גמרא דא ברענגט נישט אראפ די צריכה, אין ביצה שטייט די צריכה, וואס וואס די חידוש? איך וואלט געקענט זאגן שטייט ולא יראה לך שאור. אה. אויב וואלט געשטאנען ולא יראה לך שאור ולא יראה חמץ, וואלט איך געזאגט, שאור איז נישט קיין זאך וואס מ'קען עסן. ווייסט וואס שאור איז? הייוון, ייסט. איז איז ייסט פון א גוי, ייסט פון הקדש מעגסטו זען, אבער ולא יראה חמץ. חמץ, אפשר איז הארב מ'קען עס עסן. אדער וואלט געשטאנען פארקערט, לא יראה לך חמץ, און נישט ולא יראה שאור, וואלט איך געקענט זאגן אז וואס? חמץ מעגסטו זען פון א גוי און פון הקדש. פארוואס? ס'איז נישט אזוי פאוערפול ער קען מאכן א צווייטן חמץ. אבער שאור, אפשר די תורה. סאו איך מוז האבן א לך מיט א לך ביי שאור און ביי חמץ קודם, פאר אז הקדש און א גוי מעגסטו. עקסטערע לך, א דריטע לך פאר נכרי שכיבשתו ונכרי שלא כיבשתו. מיט דעם ענדיגן זיך די קשיות אויף רבי אבהו. יעצט וועט די גמרא פרעגן לימא כתנאי, וועט מען זאגן אז ס'איז א מחלוקת תנאים די מחלוקת, ס'דא א ברייתא אזוי, שטייט אין די תורה וחלב נבילה, קוק די פסוק אין די זייט, וחלב נבילה, חלב פון א נבילה, פון א חלב פון א טריפה, יעשה לכל מלאכה. וואס טייטש יעשה לכל מלאכה? מען קען טון מיט דעם מלאכות, ואחר לא תאכלוהו. פרעגט די ברייתא אזוי, מה תלמוד לומר לכל מלאכה, וואס זאגט די תורה לכל? יעשה למלאכה. וואס די לכל? שיכול. איך וואלט ווען געקענט מיינען ווען שטייט ווען נישט לכל, אז למלאכת גבוה, פאר א ארבעט וואס מען דארף האבן אין בית המקדש, יהא מותר, זאל מען מעגן זיך באנוצן מיט חלב. פארוואס עפעס אין בית המקדש זאל מען זיך מעגן באנוצן מיט חלב? ווייל דו זעסט דאך אז די בית המקדש מעג עסן חלב, אונז טאר מען נישט עסן קיין חלב. די מזבח עסט חלב, אלע חלב, אלע חלבים פון קרבנות גייט אויפן מזבח. סאו ווען דו זעסט א פסוק יעשה למלאכה, ווי מעג מען נוצן די פעטנס פון א בהמה וואס מען טאר נישט עסן? אפשר אז מען דארף עפעס אנשמירן אין בית המקדש. אבער למלאכת הדיוט ביי מיר אינדערהיים, יהא אסור, ווייל שטייט דאך כל חלב לא תאכלוהו. תלמוד לומר לכל מלאכה, דברי רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי האלט אז דער פסוק יעשה לכל מלאכה קומט מיך זאגן אויף וואס? אז אפילו אויף א הדיוט. רבי עקיבא אומר ניין, איך וואלט איך דארף האבן די לכל פאר א אנדערע, פשט פארקערט, שיכול איך וואלט געקענט מיינען למלאכת הדיוט, ביי דיר אינדערהיים דו ווילסט אנשמירן דיינע דיינע רעדער, דו ווילסט פעטנס, מעגסט עס נוצן יהא טהור, ווייל ביי א הדיוט בין איך נישט בין איך נישט אזוי מקפיד אויף אויף טומאה וטהרה, אבער למלאכת גבוה וואלט איך געקענט מיינען אז חלב נבילה איז מטמא אזוי ווי בשר נבילה, דו ווייסט אז מען כאפט אן א נבילה, נבילה איז מטמא במגע ובמשא, וואס איז מיט די חלבים? תלמוד לומר לכל מלאכה, חלב פון א נבילה איז נישט אין די כלל פון טומאת נבילה. דו מעגסט עס נוצן אויכעט פאר טהרות. יא. עטס ווילטס נאכאמאל איבערגיין די מחלוקת אדער מ'קען גיין ווייטער? איז די גמרא גייט אריין קלערן וואס איז די נקודה פון די מחלוקת. רבי יוסי הגלילי האלט, לטומאה ולטהרה לא איצטריך קרא, כ'דארף נישט קיין פסוק, כי איצטריך קרא, די עיקר דארף איך האבן אויף לאיסור ולהיתר צו ס'איז מותר בהנאה צו ס'איז אסור בהנאה. רבי עקיבא האלט, לאיסור ולהיתר לא צריך קרא, כ'דארף נישט קיין פסוק, ווייל מיר קיינמאל נישט בייגעפאלן אז מ'דארף עס אז מ'דארף עס אסר'ן בהנאה, כי איצטריך קרא, אויף וואס דארף איך די פסוק? לטומאה ולטהרה. סאו לאמיר זעהן דף כג עמוד ב', מאי לאו מיינסטו נישט בהא קמיפלגי. רבי יוסי הגלילי ער האלט אז לא תאכלו מיינט בין איסור אכילה בין איסור הנאה. סאו ווען ס'שטייט אין די פסוק. ווען ס'שטייט אין די פסוק וחלב נבילה וכו'. ואכל לא תאכלו, איז ווייס איך אז ס'אסור בהנאה, דארף די פסוק מיר עקסטער שרייבן א היתר מנחם, יעשה לכל וכי אתא קרא וואס דארף איך האבן די פסוק יעשה לכל מלאכה למישרי נבילה, בהנאה הוא דאתא, און וואס דארף איך האבן די לכל, יעקב משה, אז אפילו פאר א. ווער קען מיר העלפן? ווער איז דא? לכל דארף איך האבן אפילו. מתיר בהנאה איז איז לכל מלאכה. יעשה למלאכה. וואס לכל דארף איך האבן א וואס? כ'הער נישט? פאר א הדיוט. וואס האב איך געזאגט? איך וואלט הקדש איז מיר ענדערש צו זאגן אז ס'איז מותר בהנאה ווייל ס'איז דאך מותר באכילה אויך, די מזבח עסט דאך עס. סאו רבי יוסי הגלילי גייט ווי רבי אבהו אז לא תאכלו מיינט אכילה מיט הנאה. דארף איך האבן א פסוק יעשה למלאכה? ס'איז מותר בהנאה. אבער ווען ס'שטייט פלעין יעשה למלאכה וואלט איך געקענט מיינען אפשר נאר בהקדש. לכל. און רבי עקיבא ער קריגט אויף רבי אבהו, ער האלט איסור אכילה משמע, איסור הנאה לא משמע. איך דארף בכלל נישט קיין פסוק צו מתיר זיין בהנאה. סאו איך דארף א פסוק אויף טומאה וטהרה וכי אתא קרא. ביסט דא? האסט מיטגעהאלטן די גאנצע סוגיא? וואס איז געשען? מ'האלט ביים סוף שוין. מ'האלט ביים סוף סוגיא חזקיה ואבהו. שטימט עס נישט? סאו לכאורה האב איך דא א לימא כתנאי אז רבי אבהו שטימט נישט מיט רבי אבהו שטימט נישט מיט אוי רבונו של עולם מיט רבי עקיבא רבי אבהו שטימט נישט מיט רבי עקיבא אויב אויב דו ווילסט מיטהאלטן קען איך עס איבערגיין נאכאמאל אויב דו ווילסט פלעין ווייסן מ'ענדיגט די שיעור. שלום האסט מיטגעהאלטן? כ'הער נישט, רבי אבהו זאגט וואו ס'שטייט אין די תורה א לאו מ'טאר נישט עסן, מיינט עס מ'טאר נישט הנאה האבן. אבער רבי אבהו איז א אמורא, איך וויל לימא כתנאי צו ער שטימט מיט ביידע תנאים, ווייל איך זע א מחלוקת רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא, וואס דארף שטיין יעשה לכל מלאכה. רבי יוסי הגלילי האלט די פסוק יעשה לכל מלאכה קומט זאגן מ'מעג הנאה האבן. ווען ס'שטייט נישט לכל וואלט איך געקענט מיינען אז דווקא אין בית המקדש מעג מען הנאה האבן ווייל בית המקדש מעג עסן חלב. דארף שטיין עקסטער לכל מלאכה אז אפילו ביי דיר אינדערהיים מעגסטו הנאה האבן פון חלב. סאו לכאורה רבי יוסי הגלילי גייט שטימט מיט רבי אבהו. איז בהנאה. רבי עקיבא וואס ער נוצט בכלל נישט די פסוק יעשה לכל מלאכה אויף הנאה, ער נוצט עס אויף טומאה וטהרה, אז ווען מ'שפילט זיך מיט חלב צו מ'ווערט טמא צו נישט, ער גייט בכלל נישט ווי רבי אבהו, ער האט מיט. כ'הער נישט? דאס גייט די גמרא יעצט זאגן, דאס איז די לימא כתנאי, זאגט די גמרא רבי שלום לא, אין אמת אריין קען איך זאגן דכולי עלמא, יעדער האלט לא תאכלו משמע בין איסור אכילה בין איסור הנאה, רבי אבהו שטימט מיט יעדעם. והכא בהא קמיפלגי זיי קריגן זיך אין א אנדערע זאך, רבי יוסי הגלילי סבר כשהותרה נבילה, ווען ס'שטייט אז אין די תורה אז מ'מעג לגר אשר בשעריך תתננה ואחרי מכרה, איז היא הותרה. וואס זאגט די תורה? לא תאכלו כל נבילה, עס נישט קיין נבילה, געב עס פאר א געב עס פאר א גוי. וואס וואס געב פאר א גוי? די פלייש. אבער די חלב און די גידים? לא הותרו. ממילא דארף מען נאך האבן א פסוק דא עקסטער, וכי איצטריך קרא יעשה לכל מלאכה, להיתר הנאה הוא דאתא. רבי עקיבא, און די לכל קומט אויף וואס? אויף דעם שיעור? אויף הדיוט. ורבי עקיבא סבר כשהותרה נבילה, ווען די תורה זאגט ביי נבילה, געב עס פאר א גוי, חלבה וגידה נמי הותרו, די גאנצע נבילה, די טויטע הערש, די גאנצע זאך פאר א גוי. סאו שטייט דאך שוין אז חלב נבילה איז. מותר בהנאה, דארף ער א פסוק יעצט לטומאה ולטהרה. זייער שיין, סאו למעשה רבי אבהו שטימט מיט יעדן איינעם, און לאמיר נאר זען, די גמרא האט געפרעגט א קשיא אויף רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי אשכחן חלב דשריא רחמנא בהנאה, סאו אויב אזוי אז לויט רבי יוסי ווען די תורה זאגט מ'טאר נישט עסן קיין נבילה מ'מעג עס געבן פאר א גוי וואס מיינט עס? וואס מעג מען געבן פאר די גוי? נאר די פלייש. חלב און גידים נישט. חלב האט א עקסטערע פסוק יעשה לכל מלאכה. נו וואס איז מיט די גיד? אלא גיד נימא דאסור? סאו רבי יוסי הגלילי האט טאקע געהאלטן אז ווען ס'שטייט אין די תורה מ'טאר נישט עסן א גיד הנשה על כן לא יאכלו בני ישראל גיד הנשה. סאו לויט רבי יוסי הגלילי וואס ער קומט דאך אויס. העלא? אזוי רבי אבהו אויכעט. סאו קומט אויס גיד הנשה טאקע זיין אסור בהנאה? די גמרא יא. אדער איבעית אימא הכי נמי דאסור. ס'איז דאך א גרויסע מחלוקת צו גיד הנשה איז אסור בהנאה צו מותר בהנאה. כ'קען זאגן אז ער האלט אז ס'איז אסור בהנאה. איבעית אימא אדער קען איך זאגן אז ער לערנט ארויס פון א קל וחומר. מה דחלב וואס ווען מ'עסט חלב איז אזוי הארב אז מ'קומט כרת. מיט דעם אלעם זאגסט אז וואס? יעשה לכל מלאכה, לויט רבי יוסי הגלילי איז מותר בהנאה, א גיד, וואס איז סך הכל נאר א לאו, שאין עונש כרת, איז לא כל שכן אז ס'איז מותר בהנאה. זייער שיין. אבער אז מ'רעדט שוין פון דעם, אויבן האבן מיר געהאט, אויף די פריערדיגע דף אז רבי שמעון האלט אז גיד הנשה איז אסור בהנאה. נו פרעגט די גמרא לויט רבי שמעון דאסור, פארוואס לערנט ער נישט די קל וחומר? ווייל דאיכא למיפרך קען עס אפפרעגן. מה לחלב, וויאזוי ארבעט א קל וחומר אברומי? חלב איז אזוי הארב, ער איז א בער, מען עסט עס איז כרת, און מיט דעם אלעם איז מותר בהנאה. ווער זאגט? חלב, ס'איז דא א לופהאל, ס'איז דא א פלאץ וואו חלב איז, חלב איז נישט גייט נישט אן איבעראל. ביי הערש איז מותר צו עסן די חלב, ביי חי, מה לחלב שכן הותר מכללו אצל חיה. ס'איז נישט קיין. ס'איז נישט אזוי ווי חלב טאר מען נישט עסן, ס'איז דא פלעצער ווי דו קענסט יא עסן חלב. תאמר בגיד שלא הותר מכללו אצל חיה, א גיד איז אסור איבעראל. ואידך, און וואס וועט רבי יוסי הגלילי זאגן? ער האט דאך די קל וחומר אפגעפרעגט, שמעון, פארוואס? ווי ווי ווייסטו אז גיד הנשה איז מותר בהנאה? האסט דאך שוין נישט קיין קל וחומר, מה דחלב? פארקערט, גיד הנשה איז דאך אסאך הארבער. זאגט ער בבהמה קאמרינן. לויף מיר נישט צו א הערש יעצט. בבהמה מיהת לא אישתרי. ביי אלע בהמות אין די וועלט טאר מען נישט עסן קיין חלב, און מען טאר נישט עסן קיין גיד. אז מען עסט חלב באקומט מען כרת, אז מען עסט גיד באקומט מען מלקות. ס'איז מה דאך ווען מען עסט חלב און ס'איז כרת, זאגסטו אז ס'איז מותר בהנאה, איז דאך זיכער א גיד איז מותר בהנאה. יעצט למעשה האבן מיר געענדיגט. אזוי ניינציג פראצענט די סוגיא, חזקיה האלט ווי ס'שטייט לא יאכל דארט איז אסור בהנאה, רבי אבהו זאגט ווי ס'שטייט א לאו אז מ'טאר נישט עסן, אבער למעשה מכדי פרעגט די גמרא, לאמיר זען, לאמיר זיך צאם טאטאל, אותבינהו כל הני קראי, מ'האט שוין געפרעגט אלע קשיות פון אלע פסוקים, ושנינהו מ'האט שוין אלעס געענטפערט, איז למעשה קומט עפעס ארויס א חילוק להלכה? קומט עפעס חזקיה אבהו סוף טאטאל אלעס שטימט ער האט אזא ער האט אזא פסוק ביי אים איז עס מותר בהנאה ווייל מען האט עס קיינמאל נישט גע'אסר'ט און ער האט געטראפן א לכם ער האט געטראפן א נזרו אבער למעשה ביסט דורכגעגאנגען די גאנצע תורה חזקיה ורבי אבהו במאי פליגי וואס קריגן זיי זיך? זאגט די גמרא זיי קריגן זיך בחמץ בפסח לויט די רבנן. יא? דאס הייסט לויט רבי יוסי הגלילי איז די חמץ בפסח מותר בהנאה. חמץ בפסח אליבא דרבנן, און שור הנסקל אליבא דדברי הכל. אז זיי קריגן זיך, חזקיה, פון ווי לערנט ער ארויס אז חמץ בפסח איז אסור? וויבאלד ס'שטייט לא יאכל. און רבי אבהו ווי ווייסט ער אז חמץ בפסח איז אסור בהנאה? פון נבילה. שלום, פון ווי ווייסט רבי אבהו אז חמץ בפסח איז אסור בהנאה? פון נבילה. וויבאלד ביי נבילה דארף די תורה זאגן אז ס'איז מותר בהנאה, איז געדרינגען אז וואו ס'שטייט פלעין א לאו איז אסור בהנאה. נו פרעגט די וואס? נו פרעגט די גמרא רב נחמנ'ס קשיא מכדי, איז בין למר ובין למר אסורים בהנאה, און למעשה מאי בינייהו? קומט יא אויס א חילוק, איכא בינייהו חולין שנשחטו בעזרה. אויב דו געדענקסט די צוויי דפים צוריק. חולין שנשחטו בעזרה. לויט רבי יהודה. וואס האט מען געהאט? רבי אבהו, רבי פון ווי לערנט ארויס רבי אבהו אז אז חמץ בפסח אסור בהנאה? פון נבילה? נאר לויט ר' מאיר. ר' מאיר ווען ער לערנט שטייט לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה או מכור לנכרי, סאו ר' מאיר האלט אז די פסוק גייט ארויף און אויף אראפ. מען קען טון וואס מען וויל. סאו לויט דעם. דארפסטו מיר זאגן אז ס'איז מותר בהנאה, איך ווייס אליינס ס'איז מותר בהנאה, געדרינגען אז ווען נישט דעם איז אסור בהנאה, אבער לויט רבי יהודה וואס האלט לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה, פאר א גר קענסטו עס נאר געבן, או מכור לנכרי פאר א גוי קענסטו עס נאר פארקויפן. קומט דאך אויס, די פסוק קומט, די פסוק קומט דאס זאגן, סאו מ'האט געפרעגט אויבן די אנפאנג פון די סוגיא, לויט לויט רבי אבהו, לויט רבי יהודה פון ווי וועט ער וויסן אז חמץ בפסח איז אסור בהנאה, געדענקסט? פון ווי ווייסט רבי אבהו אז חמץ בפסח אסור בהנאה? פון נבילה. יא אבער ס'איז דא א גרויסע מחלוקת וואס די פסוק מיינט. ס'הייסט מ'טאר נישט עסן קיין נבילה, קענסט עס געבן פאר א גר אדער פארקויפן פאר א גוי. ר' מאיר זאגט מ'דרשנ'ט עס לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה או מכור. און די זעלבע זאך זאגט מען תתננה והאכלה או מכור לנכרי. קענסט טון וואס דו ווילסט. ממילא לויט ר' מאיר איז א איבעריגע פסוק. וואס דארף מיר די תורה קומען זאגן ס'איז מותר בהנאה? זאג מיר פלעין, טאר נישט עסן קיין נבילה, איך ווייס איך ווייס אליינס וואס איך קען טון. ווייל די תורה וויל דיר דא שרייבן אז אויב שרייב איך דיר נישט די פסוק, איז ווי ס'שטייט פלעין מ'טאר נישט עסן איז שוין אסור בהנאה. אבער לויט רבי יהודה אז די פסוק קומט זאגן א הלכה, ער קומט דיר זאגן פאר א גר געב עס, און פאר א גוי פארקויף עס, און פון ווי ווייס איך אז ווי ס'שטייט מ'טאר נישט עסן מיינט מ'טאר נישט הנאה האבן? אפשר מ'טאר נישט עסן, מיינט פלעין מ'טאר נישט עסן, לא תאכלו כל נבילה. איי וואס דארפסטו זאגן ווייטער? איך וויל דיר זאגן א הלכה, אז דו קענסט, איך ווייס אז ס'איז מותר בהנאה, איך ווייס אליינס ס'איז מותר בהנאה, אבער וואסערע הנאה, דו מעגסט נאר פאר אים געבן און אים פארקויפן. דאס האט מען געהאט אנפאנג סוגיא, האט די גמרא געענטפערט אז לויט רבי יהודה לערן איך עס ארויס פון פון לכלב תשליכון אותו ביי טריפה, נישט פון נבילה. האט ער בשר בשדה טריפה לא תאכלו, טאר נישט עסן קיין טרייפענע, לכלב תשליכון אותו. פארוואס דארף די תורה זאגן לכלב תשליכון? ווייל די תורה וויל באצאלן פאר די הינט אז אין מצרים האבן זיי נישט געבילט ווען ס'איז געווען די מכות. וואס די אותו? טאר נישט עסן קיין טרייפע, געב עס פאר די הינט, אותו, נאר דאס איז מותר בהנאה, עפעס אנדערש איז אסור בהנאה. סאו וואס איז די עפעס אנדערש? חמץ בפסח. האט די גמרא געפרעגט לויט חזקיה. נישט חזקיה. לויט ר' מאיר וואס דארף שטיין אותו? איינער איז דא נאך? לויט ר' מאיר וואס דארף שטיין אותו? פאר חולין שנשחטו בעזרה. וואס איז חולין שנשחטו בעזרה? אז מען לערנט ארויס אין די פסוק נאך א זאך שלום. די הלכה איז אז א בהמה ווארט א קינד און שטעקט ארויס די הענט. יא? איז אסור צו עסן די הענט. פארוואס איז אסור צו עסן די הענט? ווייל ס'שטייט ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. וואס די בשדה? ובשר טריפה לא תאכלו. פלייש וואס איז אזוי פריי פון פעלד, ס'איז ארויס פון די מחיצה. די מאמע איז די מחיצה, געבן א גיי ארויס בשר בשדה לא תאכלו. לכלב תשליכון אותו. דווקא א פלייש וואס איז ארויס פון די מחיצה איז. אסור באכילה, א פלייש וואס איז אריין אין א מחיצה, חולין, וואס האט אריינגעברענגט אין די עזרה, איז אסור. סאו דאס זאגט ער. וואס איז די חילוק? די חילוק איז, חזקיה, די חילוק איז חולין שנשחטו בעזרה. חזקיה סבר לא יאכל, לא יאכל למעוטי הני. פון לא יאכל לערן איך ארויס אז חמץ איז אסור. בהנאה, אותו קומט מען זאגן למעוטי חולין שנשחטו בעזרה, רבי אבהו סבר אותו, ער דארף דאך האבן די אותו, גייט לויט רבי יהודה, לויט רבי יהודה, נישט לויט רבי מאיר, פון ווי לערנט ארויס רבי אבהו אז חמץ בפסח איז אסור בהנאה שלום? ער קען דאך נישט לערנען פון נבילה לויט רבי יהודה, ווייל דער פסוק קומט דאך זאגן דברים ככתבן, סאו ער גייט אותו, און חולין שנשחטו בעזרה לאו דאורייתא נינהו. כ'הער נישט. ווער? רבי אבהו, לויט רבי יהודה האלט אז חולין שנשחטו בעזרה איז נישט, כ'האב נישט קיין פסוק אויף דעם טאקע. אז דו ברענגסט אריין א קרבן אין א מחיצה, כ'האב נישט קיין פסוק. ווייל די אותו קומט מיך. סאו ס'קומט יא ארויס א חילוק למעשה פון די צוויי, פון די צוויי אמוראים. גיימיר האבן א דריטע מקור דא, יתיב ההוא מרבנן קמיה דרבי שמואל בר נחמני, א חכם איז געזיצן אין פארנט פון רבי שמואל בר נחמני, ויתיב וקאמר משמיה דרבי יהושע בן לוי האט נאכגעזאגט, מנין לכל האיסורין שבתורה דכי היכא דאסורין באכילה הכא נמי אסורין בהנאה, הייבט אן א פרישע גמרא, אן רבי אבהו אן חזקיה, א נייע זאך. ווי ווייס איך כל איסורין שבתורה אז ס'אסור בהנאה? ומאי ניהו וואס זענען די איסורים וואס איך רעד? פון חמץ און פסח ווי ווייס איך אז ס'אסור בהנאה און שור הנסקל? האקט אים די גמרא איבער איך פארשטיי נישט, מנין? איך וויל נאך נישט הערן א חידוש, מנין? תיפוק שטייט לא יאכל, שטייט לא יאכל חמץ. זאגט ער ניין, דער חכם האט זיך אנגערופן לא יאכל, ער האלט אז לא יאכל איסור אכילה מאי, ער האלט נישט די וואך פון חזקיה לא יאכל, ער זאל נישט געגעסן ווערן, ער האלט לא יאכל. איז איסור אכילה משמע איסור הנאה לא משמע ליה. מיר פרעגט די טייפל אים נבילה, קענסט זיך לערנען פון נבילה. ער גייט ווי רבי יהודה, דאמר דברים ככתבן, אז די פסוק איז נישט איבעריג, לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה או מכור לנכרי. דברים ככתבן, אזוי ווי ס'שטייט, טויש נישט ארום. נו, סבר לה כרבי יהודה תפיק ליה מהיכא דנפיק ליה רבי יהודה, אפילו קרי תשליכין אותו. ער האלט חולין שנישט שבעזרה איז א דאורייתא. סאו די אותו קומט מיך זאגן אז חולין שבעזרה איז אסור בהנאה. סאו ווי ווייס איך אז חמץ פסח איז אסור בהנאה? האט ער א נייע א נייע ווארט. ס'שטייט כל חטאת אשר יובא מדמה. יעדע חטאת וואס דו וועסט אריינברענגען פון די בלוט, קוק די פסוק אין די זייט, אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל, עס עס נישט, באש תשרף. פרעגט די גמרא שאין תלמוד לומר באש תשרף, ס'איז א איבעריגע ווארט באש תשרף, די גמרא וועט שוין באלד זאגן פארוואס ס'איז איבעריג, די גמרא וועט שוין באלד זאגן, נו מה תלמוד לומר באש תשרף, אם אינו ענין לגופו, אזוי גייט די תורה, ווען דו וואלסט ווען געגעבן די תורה, וואלסטו אלעס געשריבן קלאר, וואס דארף מען זיך זוכן א אותו מיט א א אותו פון פון טרייפה קומט זאגן אז חמץ בפסח איז אסור בהנאה, און און אבער אזוי האט דער אייבערשטער געגעבן די תורה, ער שרייבט אזא איבעריגע ווארט ביי א צווייטע פלאץ, און דאס איז שוין אליין די חכמים, מיר מוזן צוקומען צו די חכמים, אם אינו ענין לגופו, אויב דו האסט די פסוק קומט דאך חטאת אז מען טראגט אריין די בלוט אינעווענדיג אין אוהל מועד, ווייס איך שוין אז מען דארף פארברענען פון א צווייטע פסוק, ווייל דכתיב והנה שורף. ס'שטייט דאך והנה שורף. אז דו ווילסט לאמיר לערנען די פסוק אונטן. והנה שורף, די לעצטע רש"י, אונטן. בשעיר נחשון ויהי ביום השמיני, משה רבינו פרעגט די כהנים, למה שרפתם אותו? פארוואס האט עטס עס פארברענט? הן לא יובא את דמו אל הקודש פנימה, מ'האט דאך נישט אריינגעטראגן די בלוט אינעווענדיג. אה, איז פון די, איז פון דעם וואס משה רבינו האט זיך אויפגערעגט און געשריגן, והנה שורף, פארוואס איז פארברענט? מ'האט דאך נישט געדרינגען דאם הובא, שפיר עביד דשרפוהו, אלמא זעה איך שוין אז א חטאת מ'טראגט אריין די בלוט אינעווענדיג, בת שריפה היא, נו וואס דארף שטיין עקסטער וכל חטאת אשר יובא מדמה אל קודש לא יאכל באש תשרף, אם אינו ענין לגופו דכתיב והנה שורף תנהו, אינהו לכל איסורין שבתורה. וואס הייסט לכל איסורין שבתורה? זאגט רש"י אונטן, שנאמר בהן לאו באכילתן כזה. איך גיי אויפזוכן אין די תורה ערגעץ וואו ס'שטייט מ'טאר נישט עסן, ועל כרחך לא מייתי אלא חמץ בפסח, ס'בלייבט איבער חמץ בפסח און שור הנסקל, ווייל דבשאר איסורים כתיב פרטא להיתירא. איין מינוט. ואם אינו ענין לאכילה, ס'שטייט דאך שוין ביי חמץ אז מ'טאר נישט עסן, תנהו ענין לאיסור הנאה, אז מ'טאר נישט הנאה האבן, איז אי מה בשריפה אף כל איסורין שבתורה בשריפה, דען מ'זאל זאגן אז מ'דארף פארברענען חמץ. ניין, אמר קרא, בקודש באש תשרף, בקודש בשריפה, ואין כל איסורין שבתורה בשריפה. נו, ואי בקודש באש תשרף להכי הוא דאתא? איך דארף דאך עס האבן מיבעי ליה כדרבי שמעון, תניא רבי שמעון בקודש באש תשרף, לימד על החטאת פסולה, אז דו האסט א חטאת פסולה ששורפין אותה בקודש, מען דארף עס פארברענען אין די עזרה, ואין לי אלא זו בלבד, פסולי קדשי קדשים ואינן קדשים קלים מנין, תלמוד לומר בכל בקודש. באש תשרף, סאו די בקודש באש תשרף לערן איך שוין פאר א צווייטע זאך, אז ווען ס'ווערט פסול א קרבן דארף עס פארברענען אין די עזרה, נו ווי ווייס איך יעצט אז חמץ בפסח שור הנסקל איז אסור בהנאה? שאלה ווי איך מיך אפשטעלן דא, ס'פארט דאך ביז מיך אפשטעלן דא, אמר ליה. אנדערע מקור, דאס קען מען שוין לערנען מארגן, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען אביסעלע גמרא.